Lah. Lah. Baliak kurang aduk sorang. Eh, padian lah, padian. Baduo, baduo, den ndak lah. Ni coliak lidah kau ni. Urang coliak, coliak salego ni. Ini bekas. Mati aja. Pak, makan, Pak. Hah? Gasak minyak. Gasak minyak. Ini minyak ya? Gasak minyak deh. Indak, nak. Oh, iya, lepek deh. Indak. Hey, guys. Makan siang kita, guys. Pakai rimbang. Hah? Mana dia, Kak? Terong. Makan, Pak. Jangan ambil, Cik. Bawang tak terong dah. Terong. Ni, Bu, terong, guys. Ini pakai kue. Ini ada main tu. Senang, senang, Gek. Eh, bang, dia makan kali, Gek. Hah? Ambiak apo dah kali, Gek? Tak Gek, apo nak? Apo dah tu? Apo lah, ha? Dia tanya cari apo dah? Cari ah. Apo nak kunci ah? Cari yang mau tadi. Mencari wajah. Richie dah langsung. Apa benda mana, Ban? Punya benda? Wah, dah langsung lah. Kompo tau, dek. ML, bos. Tacampak, Abiba. Cuba ya, ah. Boleh cantik ya? Lain. Minyak ah. Mantap, guys. Terung, guys. Terung, guys. Timbang. Timbang. Sambal ladonyo ada. Sambal lado, Pak, ah. Ikan asin. Polo, Pak, tu. Kenapa tu, Bang, ya? Hei. Makan siang kita, guys. Makan siang, guys. Ayo, ya. Transfer Jakarta kan godok banyak. Siti gigi. Tukang tu tahu, Dek. Gek lah makan tahu. Hai, guys. Coba dia nampak. Angkat dulu. Enak ni. Nampak ni. Nampak tak? Tambah ada lah, Mak. Lagi. Baik lah. Ini pakai apa? Tolong pakai kurang kompor. Itu duduk ya. Buka aja tempatan ya. Apa meja? Kayu. Ayo, kita mau duduk situ tu, meja di mana mau taruh? Sambal lado cikomi, guys. Bener tu Ali kau nak. Ayam Pak Ali. Kecuali di letek mall, letek mall di situ. Apo nan makan dengan tu kulik tu? Kecuali letek mall Pak Ali, kau dak ada yang kuat. Riki tu awalnyo duo tak makan, eh. Ni daun makan nak? Itu duo. Iya. Iya. Hati ni. Galak, eh? Golok. Ikan asin. Tolong apa ni? Dia minyak-minyak aku ya. Minyak masak ah. Balado. Masak yang banyak. Masak yang banyak. Masih. Mana Maya nak muncul? Caliak di live yang live Lempucer Mediando. Lah di Mixi, di kenek lah makan. Godang makan je kodong. Iko kau tu makan siang lah, sanak. Makan di sanak. Kalau lah, baa sanak lah. Nasi, lagi ni. Ni ambiak tambo nasi tu. Kak Wan makan tu. Kata ada tu. Hah? Bongkak ko tak boleh tak? Yo? Dah hilang tak ubek dulu tu. Dah. Puak taruang, guys, sambal lado, ikan asin. Tambah nasi, guys. Hari Kamis makan sambal lado, guys. Mantap, guys, mantap. Sia tu dia? Allah, dia nak isi. Aku ngecek malah. Aku batabu je ni. Tambah, guys, ulun ya, guys. Kenapa ni kau? Bang, ya. Itu bawah. Mantap. Mantap, guys, mantap. Baloca, guys, baloca. Ado imbang dah. Eh, lah sudah. Mantap, guys. Tambah dan tambah, tambah. Mantap, mantap. Pucuk ubi. Pucuk ubi, dek, dek. Manis. Manih dah, Wak, eh. Lemak dah, Wak, eh. Lemak manih. Manih. Tunggu, tunggu. Nah. Nah, iya, enak, Gek. Enak, Gek. Mister Limba ya kan? Enak, Gek. Mister Limba ya kan, ya. Mister Limba. Sama nasi je lagi. Biba. Bawa nasi nak. Biba. Cici seremo deh. Mantap. Mati. Pakai wak tawang, guys. Ikan asin, guys. Makan, eh. Hah? Di bawang-bawang makan, ah. Iyo, itu. Goreng-goreng, makan kuah. Bau goreng. Iyo, Ki, baliak sana tu makan, Gek, main kan? Bunda. Kalau kakak pergi berenang, boleh Bunda izinin? Mana Kak berenang? Kapan? Kita lah pergi besok. Hari Minggu atau hari Sabtu besok? Kita lah sama-sama pergi. Aku sama teman sekolah, adik-adik apa? Latihan. Hari Minggu. Makan, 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 guys. Taruang, guys. Wak taruang. Kalua sandal, guys. Nah, sikit, nah, sikit. Aduh. Sambal ado maco tubuak. Wak tawuang. Ikan asin. Kucing tak ado minum dak, kode maki kode lah. Ikan asin bapanggang. Habis nasi samo Eji. Mantap. Nasi habis, Bun. Iyolah. Nanti tolong lagi tanak ya. Ikan asin. Kak dah makan? Makanlah. Tadi lagi dek dantong mati dek. Tu jangan Kak Cimel lah. Eh, kakak, iyolah lah. Tu kakak. Banyak deh, deh. Banyak deh. Iyo, dek dantong mati. Manih tawuang ijo, guys. Balado balocak, guys. Balocak, guys. Sia-sia makan je. Kecil masuk. Dia lah. Dia dia mak coba je. Tu. Kulik-kulik je lah, mak. Tu abih je jangan jali, ya. Dia model tu caro dia makan, bak alon. Rizka Fitri, guys, nonton. Hei, Gek, makan, Gek. Uwak tawuang. Dela uwak tawuang. Ambiak kalu lah nak makan. Tulang panjang. Abih tawuang, eh? Memang. Nanti den situ muak rasokan lomak. Awak turun sikit. Awak tahu, awak turun sikit. Kinyak capek mah. Den nanti jo nasi sapinggan kali capek gek, Tek. Woi, anu. Makan tua, makan. Onde, guys. Panggang ikan asin. Sayua imbang. Tawuang. Buek tawuang. Tawuang lisuik ndi. Bapangan lah. Enti yo nyo lah sudah mamasak, enti yo tu ah. Mula bauan tu yo lisuik eh. Buta ketua. Buta ketua den. Buek ado, jangan banyak. Buek sambal lado. Dia ingin berada di video kito lo, joget, eh. Ya. Ndak, ah. Jadi, jadi. Dak abih ka balai, Bu. Negara. Negara dah tu. Kalau ibu negara, pagi ka balai ya, guys. Kalau lah siang tu lah siso-siso deh, guys. Iko samba ibu negara kini ya, guys. Yo, samba maco tarubuak, panggang ikan, sayua taruang. Lobin lah, Mu. Jadi tu ah, awak lobin. Kok dek tu ah lobin, ha? Jijik den coliak, eh, Ji. Oh, itulah biasa komen orang ketua. Kalau Nexi yang makan, orang selalu jijik. Jijik, ya. Ya, ndak salah gua makan, nak makan langsung, ya. Barasiah. Tahu, Ben, gek. Tambah, Pak, Pak. Ah, nyo, eh, sisi dia. Do digek, kalau ibu negara di ma ka balai dak dela, ke mall mainnya. Ke mall mainnya. Kalau ibu negara ko ka balai. Ya, bedek gek. Copek kenyak, Sil. Kuai ado senek deh, ha. Sil. Ha, batingga untuk Siska Fitri. Tawuang deh, dolonye. Pek aham. Ayah. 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 Itu boleh itu. Dah. Dah. Ah. Dah. Udah, guys. Udah habis, guys. Mantap. Dah, dah. Deh.